to be Māori. Ka mua, ka muri. We walk backwards into the future. Trying to give the next generation a better tomorrow. Our skills and our uniqueness is great. The top players, pretty much Maori. Big time, big time. The dedication to Toi Māori. It's looking like a real demonstration of kotahitanga. Just wake up, sis. I'm in order 2 units of blood. I'm not ready. I'm not. I'm not ready. Hei te wā, ka kitea e au te pono. Ataahua ake nei tēnei whenua. Ko tōku kāinga. Walk me to my river. He raru. This is not new to us. Te kohikohi rauemi mai i te taiao, te whai i ngā tikanga Māori i roto i tō ia rā. They meet us up north if you want to come. Indigenising ourselves was always the goal. Te reo Māori, toi Māori, he tatau ki te ātaahuatanga o te ao Māori. He taonga tuku iho in every breeze and wave.